O mam bach, o mam bach. Edrychwch ar y pentwr mawr o Barseli dros y llawr. Rhai yn fach a rhai yn dal, bocsys ciwb a phed trial. O mam bach, o mam bach. Parsel triongl, parsel crwn, un sy'n ysgafn, un sy'n drwm. Dyma giwboed, dyma gôn, dyma un siap par o drwms. Hwn yn llydan, hwn yn fain, drych a bocsys bach di rhain. Un bach pidw maint fy nant, un sy'n fawr fel eliffant. Un i ti ac un i mi, gwledd o siapiau od diri. Un i ti ac un i mi. Parsel mawr a pharsel bach, ble yw rhoi nhw? O mam bach.